the verb I get sick. Αρρωσταίνω. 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 I get sick, I become ill, or I fall ill. I get sick. Αρρωσταίνω. Αρρωσταίνω. You get sick, singular. Αρρωσταίνεις. Αρρωσταίνεις. He, she, or it gets sick. Αρρωσταίνει. Αρρωσταίνει. We get sick. Αρρωσταίνουμε. Αρρωσταίνουμε. You get sick, plural form. Αρρωσταίνετε. Αρρωσταίνετε. They get sick. Αρρωσταίνουν. Αρρωσταίνουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.